Tuli tagasi hoone. Ja aeg on hakata selle kemmiku moodustamisega. Tere tulemast kõigile ja suur tänu, et teid on tulnud kokku nii rohke arvast. Me kõik oleme üksteised rõõmsad ja õnnelikud ja kõige tähtsam on see, et meie siin on kool. Vaid oleme kõvasti kool ja see on meie tema jõudnud kool, me oleme vastustanud. Ainus palve, mis nüüd vaadata seda suurt suure rahva hulka on see, et kui me nüüd tõesti venitamisime selle inimkendi ka üle vabaduse sisse. Ma ei näe siin praegu palju seal vargis pärast vastat, aga meid on paistatakse lihtsalt palju, et me teeksime selle kendi siis võidu sillast vabaduse sisse ja seisaksime kättest kinni. Hiljem kui hakkab kortsuda, kutsume kõigi inimesi tagasi tähtsalt see, et me üheksalt saaksime fikseerida selle kendi ära. Ja tänapäevaste vahendidega see päeva kõigile üheksalt olemas tore on ja alustame kendi koolustamisega. Saame kuidagi kättest kinni ja siis muidugi õnelene rõõmustamisega laulma. Thank you.
kallid tartlased ning ema ja toetajad, samal ajal kui te sätite ennast kõik kenasti ketti ja me saame teha selle ajaloolise jäädvustuse, siis need, kes on siia teie tantsupooli maja lähedal, saavad samal ajal nautida ka kaunit ja andekate tantsijate esinemist, et kõik moodustab siis, kes siin lähedal saavad nautida ka noorte tantsijate esitust. Ja me ei lubi, Liina kordes, ütles, et see ei luba enne, Liina kordes Tartu linna volikogu, kus kõik parteid ja kõik valimisliinid teine. Liina kord Tartu omavalitsuste liin Tartu maa omavalitsuste. Ja ei kuule, ma loodan, et täname päev annab meid meie kuulmise kätte ja nad lõpetavad sütkevad, tõttased. Teie olete see rahvas, kelle käes on kõige kõrgem riigil, aga mitte valitsus. Ütleme veel kõik, ei, elake ema jõud. Nüüd aga meil on selline palve, et mõgeksite veel sõni aeg, et kättest kinnitest praegu on see aeg. Praegu on see aeg, kui me hoiame ükskõrselt kättest kinni ja seda kõike fikseerime, sest see annab meie kõnelejatele ka väkkalda võimu juurde. Ja olgu daamidel siin veel üks võimas algus. Kristiina Ehi. Teie kätest kinni hoidmise vägi käeti kannan ja paned sõnad suhu ja teed väga hea võimlus. Mulle meenus ikka ja jätle peti alla ja juhu hea võimlus.
Lööme tantsu! Võtta kätus kinni. Thank you.
mis need Tiibeti mungad ladusid seda suurt mandalat peenest õhtust ja siis jagasid seda puhul, et oled seda 9 aastat kaasas kandnud. Ja kui täna on emajõlke viskamise hetk, siis ma teen seda. Nad ütlesid, et viiga see kuhugi loodusesse ja täna läheb see emajõlke. See on siin minuga koos rädanud igal pool 9 aastat. Väga hea. Emajõe ja Eesti kaitse. Kaitsku meid Jumal. Läks. Võtke välestuseks, kui ta... Siin on veel natuke seda puru kurgas. Hoiame kokku. Võtame kätest kinni, seisame selles kätest siin Emajõe ääres ja ütleme, et Emajõgi ja Tartu, meie kodu on see, kus meie otsustame. Elagu Tartu! Ja see ei ole solgiau. Elagu puhas Emajõgi! Tere, head inimesed! Tervitan teid kõiki Luunja valla poolt. Emajõgi kulgeb mööda Luunja valla lõuna piiri. Peaaegu kogu tema ulatuses. Ja meie ei kujuta oma elu ilma Emajõeta hästi ette. Ja just nimelt puhta Emajõeta. Ja puhta keskkonnaga, mis on seal jõe ääres. See keskkond on oluline inimestele ja kõikidele nendele elusolenditele, kes elavad jões ja selle kallastel. Ja kui me siin Eestimaal oleme mingite suurte mõtete või kavatsuste ees, siis ma väga soovin ja loodan, et me suudame väikese rahva ja riigina omavahel rääkida. Meil ei ole vaja rääkida loosungite keeles ja meil ei ole ilmselt vaja rääkida ka niivõrd juriidilises keeles, aga me peame rääkima inimlikus keeles, selles keeles,
milles me saame üksteisest aru ja olema seejuures ausad. Kui me midagi tahame, siis ütleme selle välja. Ja kui me midagi põhjendame, siis teeme seda ausalt, objektiivselt, usutavalt ja nii, et keegi ei saa petetud ja keegi ei tunne ennast halvasti. Üks. Soovin kõikidele jõudu ja tarkust ja elagu puhas Emajõgi. Sanaduse tärpe peale, et rahvas ei saa teada, mis toimub. See peab ära lõppema. Meie tahame, et me osaleme selles protsessus. Meie tahame suhelda, meie tahame räägida. Niisama ei saa ükski asi juhtuda, vaid peab olema keegi, kes sünnitab ja kutsub kokku. Ma palun siia lavale Emajõgi peakorraldaja Paul Volmeri, ole hea. Mida meie president Meri oleks selles olukorras öelnud? Üks asi, mida mina saan öelda, valimised tulevad. Meie eesmärk on valgustada ja meie eesmärk on rahvas, juhib seda riiki. Elagu riik, Eesti Vabariik, elagu Tartu liin, elagu Emajõgi. Spontaanselt ja see on võibolla ka vägagi õigustatud. Kutsume siia seda üritust ja Emajõge õnnistama, kes parem saab see olla, kui põline Tartu korstnapühkija. Ole hea! Ja pärast saate kõik seda õnnenööpi katsuda. Nii. Õnn on meie õuel, ole hea! Tere, kallis rahvas! Tere, avatud südame! Ma ei teadnud siia tulles, sellele üritusele tulles, et ma tulen kõnelema. Aga tekkis selline südame soov ja see tuleb realiseerida. Kui süda on avatud, siis on kõik teed avatud. Ma olen uhke selle üle. Ma olen uhke Tartu üle. Ma olen uhke rahva üle, kes siin Tartus ja Tartu lähedal elab. See on eriline rahva minu südalu on siin asuul avatud olnud. Ja täna me pärin näeme seda. Siia on austus, ööd ja arvastus. Ja ma olen uhke täna ööd. Aitäh teile! Olge hoidnud! Thank you.
ja eestlaseks jään, kui mind eestlaseks loon.
Ja tämä on
käsin. Juba kaks lauset omavahel, et kohe läinud.
Thank you.